Aquí está Provo y Exilamari que usamos el prolingue, pues tome a Gemelli na Zinama, Hanako Avanti, que amo el prol, Sasso Gemelli, Neovitan Muslimani, Ameni Amhamdurile Muslimani, Ujinima Cherena Tanika y Onda Dolotano Isala Eromengi, Odoitano Bud Zalosno, Ajaso Vazdena Fera, Nachi Muratano Tavtumingi, Kai Akavan Maro Pralitano Zaistaso, y Sirisa Vigeneso, Ще може на најнелен време те платинен да ава платано со муклален аджар те завршено петам. Не са прво ка замолинаме публика, не амален ме пролен. Од ова мате ще им писани годи со се ме специално алюм ке му прал, те ваќе равле се кај од ова на неташно со на доле ромеги сал од ова итано, те жанелли авантитано, увек и нетано ек мега, са прво стартано, одујтојтано, огаздејтано, амаро плавно слимањетано, ем поздрав саме публикаке, те жаненкај, а ке ја сала, дола бетани и роменге. Поздрав сарјенкај.